Élevons une prière de remerciement. Les épisodes bonus Dans des millions Salut tout le monde et bienvenue dans ce nouvel épisode de bonus d'Adebrium. C'est le second épisode bonus, toujours un épisode musical. Celui-ci est issu de l'épisode 8 de notre podcast qui est avec le Podcaps. Je vous laisse profiter de toutes ces petites chansons que j'ai écrites et je vous souhaite à tous une excellente journée. À bientôt. Allez hop, on se couvre, y a une tempête, un vrai blizzard. Et moi je suis deg, faut que je couvre une peau faite avec des tocards. Tous ces bouseux débiles attendent que se réveille une bestiole. Pennsylvanie, petite ville, faut au moins 4 heures de bagnole. Debout les campeurs, debout et haut les cœurs. N'oubliez pas vos bottes, parce que ça caille aujourd'hui. Parce que ça caille aujourd'hui. Oh c'est pas vrai, je rêve, la bestiole s'appelle aussi Phil. Elle fait cronfler qu'elle crève, j'en ai déjà marre de ces débiles. J'expédie le truc, je m'en tape, allez hop tirons-nous d'ici. On charge tout, j'embarque, mais le blizzard nous l'interdit. Debout les campeurs, debout et haut les cœurs. N'oubliez pas vos bottes, parce que ça caille aujourd'hui. Parce que ça caille aujourd'hui. Je dors à l'hôtel, réveil, quelle surprise, je me retrouve le matin. Le même matin qu'à veille, y a un truc que je pige pas bien. Et tous les jours sans fin, dans le même lit, j'ouvre les yeux, je deviens fou, zinzin. En fait c'est drôle, je peux faire ce que je veux. Debout les campeurs, debout et haut les cœurs. N'oubliez pas vos bottes, parce que ça caille aujourd'hui. Parce que ça caille aujourd'hui. Alors j'essaye tout, je mange, je bois, je drague, je vole, je meurs aussi de toutes les manières possibles. Puis je découvre ensuite combien est douce ma collègue. J'étais un misérable, mais avec elle, enfin, j'ai enfin eu envie de changer. Debout les campeurs, debout et haut les cœurs. N'oubliez pas vos bottes, parce que ça caille aujourd'hui. Parce que ça caille aujourd'hui. Debout les campeurs, debout et haut les cœurs. N'oubliez pas vos bottes, parce que ça caille aujourd'hui. Parce que ça caille aujourd'hui. Linda Scott, est-ce que ça vous dit, Cheryl, chérie, d'aller dans une cabane? Moi je vous le dis, on y sera peinard, c'est tranquille, vous verrez, y a pas de lézard. Ok, c'est vrai, on est un peu loin de tout, mais quand même, admettez, ce calme fait un bien fou. Tiens donc, mais avez-vous entendu? C'est une trappe, on dirait, qui s'est ouverte toute seule. Une tronçonneuse, une cabane, du sang partout, et des démons. Ah oui, une tronçonneuse. Oh regardez, un livre étrange, de la peau en couverture, écrit avec du sang, et y a une dague étrange. Un magnétophone, allez, appuyons sur play. Un archéologue raconte le Necronomicon dans la forêt qui s'agite, y a plein de bruit, des monstres, des esprits démons tentent de rentrer. Enfermons-nous très vite, faut se protéger. Ils prennent possession de vous, je vais vous purifier. Une tronçonneuse, une cabane,
J'ai buté tout le monde, mais bon, y était foutu. Ils se sont relevés, bon sang, ils sont possédés. Même ma gonzesse relève, j'aurais dû la découper. D'un coup de pelle direct, je l'ai décapité. C'est ce livre maudit, c'est sûr, c'est à cause de lui que j'ai dû trancher, planter, buter mes amis. Je le jette au feu, ils fondent, ils sont libérés. Je suis seul plein de sang, mais bon, c'est moi qui ai gagné. Une tronçonneuse, une cabane, du sang partout, yeah, et des démons. Ah oui, une tronçonneuse. Sauf qu'en fait, y a un démon qui me fonce. Je crie, fini. Ma petite vie, tout il est beau et tout gentil. Sur ma vie, ils ont bâti toute une fable et une fortune. Y'a un couac, je me méfie de Big Brother et de la lune. Yeah. Puis tout petit, tout le monde connaît ma tête. Trop la honte quand je me branlais dans une chaussette. Trop relou quand je fantasmais sur ma voisine. C'est pas de ma faute, je savais pas que les gens ils me voyaient. Ma petite ville en bord de mer c'est si Aven. Et ma femme tout belle et si gentille s'appelle Meryl. Je bois des bières avec mon pote Marlon sur la jetée. Et mon père parti en mer il s'est noyé. Ma petite vie, tout il est beau et tout gentil. Sur ma vie, ils ont bâti toute une fable et une fortune. Y'a un couac, je me méfie de Big Brother et de la lune. D'un coup, patatras, il tombe du ciel un éclairage trop bizarre, je capte pas, je me tire faire un tour à la plage. Tous les gens trop chelous parlent de moi dans des talkies, rue Désert, puis bouchon. J'entends qu'on me suit à la radio. Je rentre, j'en parle à ma femme, elle parle comme une pute de TV. Je deviens dingue, je veux m'enfuir, y'a un feu, la route est bloquée. Parano, je me planque, j'épie tous les moindres mouvements. On me cherche toute la ville, pas que les flics, même les passants. Ma petite vie, tout il est beau et tout gentil. Sur ma vie, ils ont bâti toute une fable et une fortune. Y'a un couac, je me méfie de Big Brother et de la lune. Tout à coup je me rappelle d'une belle fille un soir sur une plage qui m'a dit que ma vie c'était juste du cinéma. Dans un bateau je file vers l'océan qui me terrorise. Vague, tempête, tout y passe et je suis à 2 doigts de noyer. Mais je traverse l'océan et je heurte un heure couleur du ciel. Dieu me parle et me dit que l'on est beau ici seulement. J'ouvre la porte et je me casse, plus personne saura qui je suis. Plus de cam ni de TV, maintenant je prends le trône. Ma petite vie, tout il est beau et tout gentil. Sur ma vie, ils ont bâti toute une fable et une fortune. Y'a un couac, je me méfie de Big Brother et de la lune. Des araignées, une quantité considérable d'araignées. Elles ont des pattes et puis des yeux. Chaque araignée possède des pattes. Elles nous regardent avec leurs yeux. Elles tissent des toiles et s'y reposent et nous observent. Des araignées, une quantité phénoménale d'araignées. Elles ont pas de pieds, pas de mains, mais elles possèdent des mandibules, un abdomen avec des poils. Y en a qui piquent, d'autres qui piquent pas. Elles sont un tard, moi je crois pas. En vérité c'est inquiétant, flippant, même carrément flippant. Enfin perso, moi ça me fait flipper, mais elles sont belles. Sauf les rapides, celles qui courent vite, non mais pour qui elles se prennent celles-là pour Usain Bolt. Marche normale
jaunâtres et puis les blanches. Elles on dirait qu'elles piquent plus fort avec leurs crocs comme des serins qu'elles plantent très fort, profondément. Profondément dans les paupières pendant qu'on dort. Et le matin on capte pas, y'a qu'un bouton mais on sait pas. Puis ça démange, ça grouille un peu dans la piqûre, ça bouge, c'est dérangeant. L'angoisse grandit comme c'est petit, elle a pompé des œufs plein de petits. Et dans chaque œuf y'en a des tas, des araignées qui sortent de tes paupières. Un nombre ignoble d'araignées avec leurs pattes et leurs mandibules, un doigt griffu, leur abdomen et puis leurs yeux tout noirs, et puis leurs yeux paupières. Elles nous observent dans le silence, c'est terrifiant. En vrai ça va, elles n'ont pas de voix, elles ne crient pas, sinon ça ferait trop flipper. Dans une maison abandonnée, tu rentrais, hurlais, tu t'en vas, ça parle comment? Une araignée comme de Funès ou Pierre Ninet. Y'en a partout, elles sont sûrement dans chaque pays un autre accent. Les italiennes, elles mangent des pâtes avec leurs pattes. Celles d'Angleterre, elles vont au pub, celles de New York, elles prennent du crack à Wall Street. Avec leurs pattes, leurs mandibules et tous leurs yeux, la bave aux lèvres. Ça a pas de lèvres et puis pas de dents, mais tellement Dieu, mon Dieu. Et pas de paupières, des yeux tout noirs, comme les requins qui nous observent. Dans le silence, un silence bien futant. Elles sont nombreuses, bien plus que nous, on les écrase nos chaussures, mais y'en a trop. Bien plus que 1000 et nous on a juste 2 chaussures. Elles vont gagner, nous n'endormons pas. Elles ont des pattes et puis pas de doigts, des mandibules, ces araignées, une quantité gargantuesque d'araignées. Maman et papa étaient dans le pieu. Maman et papa étaient dans le pieu. Maman se retourne et elle dit au vieux. Maman se retourne et elle dit au vieux. Refais-moi faire, refais-moi faire, refais-moi faire, refais-moi faire. De la gym, de la gym, de la gym, de la gym.
papa était dans le pieu. Ouais, papa était dans le pieu. Mais papa était dans le pieu. Petit garçon, tu as l'air fragile. Regarde-toi, tu trembles comme une feuille. Dans le couloir, quelqu'un se faufile. De ta chambre, ça va franchir le seuil. Ah, tu te caches sous les couvertures. Maigre barrière contre les méchants. Ils ne t'attrapent ni ne te torturent. Et toi pourtant, tu claques des dents. Écoute, écoute, tends bien l'oreille. Dans le silence, on n'est jamais seul. Pour toi, la vie sera jamais pareille. T'entends les voix drapées de linceul. Le jour suivant, assis à l'arrière, dans le silence, elle n'est jamais seule. Pour toi, la vie sera jamais pareille. T'entends les voix drapées de linceul. Le jour suivant, assis à l'arrière, dans le trafic, est bloquée ta maman. Agacée, elle ignore combien a souffert la cycliste morte dans l'accident. Par la fenêtre, elle te regarde, son doux visage est défiguré. Sans dire un mot, elle te dévisage. Tu peux voir l'âme des trépassés. Écoute, écoute, tends bien l'oreille. Dans le silence, on n'est jamais seul. Pour toi, la vie sera jamais pareille. T'entends les voix drapées de linceul. Malcolm Crowe est un bon docteur, patient et calme, il te fait parler. Tu confies ton étrange pouvoir qu'avec les morts tu peux échanger. Il ne te croit, il doute, c'est normal. Qui donc oserait imaginer un tel pouvoir chez un enfant normal? Le pauvre en fait s'il s'imaginait. Écoute, écoute, tends bien l'oreille. Dans le silence, on n'est jamais seul. Pour toi, la vie sera jamais pareille. T'entends les voix drapées de linceul. Écoute, écoute, tends bien l'oreille. Dans le silence, on n'est jamais seul. Pour toi, la vie sera jamais pareille. T'entends les voix drapées de linceul. Sous terre pareille à des fourmis, on nous surveille, c'est là qu'on vit. À la surface, l'homme disparu se balade à sa place. Les bêtes dans la rue, comme chair à canon, sont envoyés. Des hommes dits libres, plutôt prisonniers. Colle à bonne mémoire, pour lui c'est plié. Chargé d'une mission, direction le passé. C'était pas le Covid, le vrai danger.
C'est un mec bien, il est très dévoué. Il cherche mais trouve rien, il se fait interner dans l'asile de fous. Il rencontre Jeffrey, à lui et au doc à tout raconter. Les docs le croient fou, un taré violent l'empêche de s'enfuir, l'attache fermement. Mais par le futur, il est rappelé, son échec cuisant, il doit expliquer. C'est à Paul Comet, le vrai danger. Pas juste mal au bide, ni juste mouché. Toute l'humanité rayée de la surface. C'était pas les singes qui faisaient la grimace. Finalement, Cole croit que c'est un coup de Jeffrey et de sa belle psy. Il s'est rapproché, jadis sa captive. Elle est amoureuse et croit son histoire à l'issue malheureuse. En fait, les 12 singes étaient des écolos. Ils voulaient juste plus qu'il n'y ait de zoo. Dans son impair jaune, un scientifique roux a lâché sur le monde un virus de fou. C'était pas le Covid, le vrai danger. Pas juste mal au bide, ni juste mouché. Toute l'humanité rayée de la surface. C'était pas les singes qui faisaient la grimace. Cole veut plus partir, il aime Catherine Railly. S'est arraché les dents pour rester ici. La boucle est bouclée dans l'aéroport. Mais je vais pas spoiler tout ce film en or. Voilà. Vous êtes parfaitement détendu.